Ambang Puruak Aluang Bunian, induak nan duduak jo sukatan, urang panggalak jago lalok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi itu orang atau malaikat? Orang, manusia. Kenapa tidak malaikat? Kalau Nabi itu malaikat, kita ndak bisa, kita akan bisa nanti di akhirat mengkomplain Allah. "Kenapa engkau tidak patuh," kata Allah kepada kita, "ndak mematuhi nabimu?" Nabi kami itu malaikat, ya Allah. Dia ndak punya nafsu. Dia ndak ingin jadi kepala desa, ndak ingin jadi camat, ndak ingin jadi bupati, ndak ingin jadi anggota legislatif, ndak ingin jadi gubernur. Kenapa sampai sekarang malaikat tu ndak mambuek baliho? Baa mangko ndak kampanye? Karena dia tidak punya nafsu atau keinginan. Jadi, kalau malaikat itu patuh, tu wajar saja. Karena yang membuat manusia durhaka kepada Allah ini nafsu, Pak. Kalau nafsu itu terkendali, nafsu namanya mutmainnah. Kalau nafsu itu tidak terkendali, namanya nafsul amarah. Dengan keadaan yang terjadi sekarang, yang telah diterangkan oleh Bapak Kepala Desa tadi, kira-kira di dunia ini sekarang, mana yang banyak orang nafsul amarah jo nafsul mutmainnah? Mana banyak? Banyak nafsul amarah. Iya kan? Ah, tu tadi pagi yang ambo baco baru. Iya kan? Istrinya berzina dengan kakak sepupunya. Kaduo-duonyo nyo tabeh dek lakinyo jo kapak, mati kaduonyo. Ini bapak-bapak, ibu. Jadi, apak jo ibu, kalau ado kanai ati kakak sepupu, jan diagiahan ka urang. Awak se manikah, lai buliah? Buliah. Sepupu boleh menikah, dunsanak kanduang yo ndak buliah. Ako lah taagiahan ka urang, awak kanai ati ka kakak tu lai. Kan gilo namonyo tu. Akhianyo kanai kapak kaduonyo, mati. Di karajo buruak, balasannyo pasti buruak. Ah, jadi Nabi tu urang. Nabi punyo nafsu ndak? Punyo. Satau apak nan lah acok mandanga kaji ko, Nabi Muhammad bara urang bininyo? Bara urang, Pak? 11. Jadi, apak kalau ciek baru, ah, tambahlah 10 lai. Ndak lah. Tapi paretongan lai bisa maagiah balanjo. Kalau dicubo-cubo se babini 11, pitih ndak ado, kateh roda tu ka ampek-ampek. Jadi, Nabi itu bernafsu sama dengan kita. Dia butuh makan, butuh minum, butuh tidur, butuh istri. Tapi semuanya terkendali menurut aturan Allah. Pak, kito ko tamasuak ambo, awak kan ndak Nabi lah. Kalau baduo bini, Pak, pasti baduto sajo. Ustad lah, jan lantak ustad lai. Baa kok talambek na pulang ndak je. Ni ambo bauruik tadi sakik-sakik badan. Kiro nan bauruik tu bini baru. Karena kita tidak nabi. Jadi saba sajolah babini ciek tadi. Ha, iyo. Nyo bini kami ko ibaraik oto, Ustaz, ndak Innova doh. Kijang 82 nan tinggi kapalo tu, ah. Kalau tabuaknyo las, kemudian tuka catnyo jo metalik, caliak aia radiatornyo, tuka olinyo, jan dipalosoh jo oto tu. Ha, itu ibu-ibu. Kalau manuka oto taruih, ya gadang biayanyo. Jadi, paliaro se lah kijang lamo tadi. Kito rawat elok-elok, pasti larinyo kancang jo. Untuak manjadi referensi dek Nabi tu, supayo urang picayo jo kecek baliau, "Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq." Diturunkan dek Allah ka Nabi tu kitab yang benar. Jadi, kalau baliau manyampaikan palajaran, kalau iko palajarannyo, iko ayatnyo. Jadi, Nabi itu punya referensi yang akurat, namanya Al-Quran. A gunonyo Al-Quran tu, "Liyursyidun nasa ila sabilil huda," supaya kita semakin bertindak benar dalam hidup ini, menempuh petunjuk Allah. Sudah tu a gunonyo lai, "Wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur." Kamu akan dikeluarkan oleh Al-Quran itu dari yang gelap kepada yang terang, dari kebodohan kepada kecerdasan, dari hidup yang tidak tahu arah menuju hidup yang sejati. Kalau kita amalkan Al-Quran sebagai referensi yang dibawa oleh Rasulullah. Ha, iko ko dibaco dek khatib hari Jumaik ko, Pak, tapi ndak pernah diterjemahkan. Itu nan ambo terjemahkan. A karajo awak manga menjaga kita yang takwim tadi, jangan jatuh kepada derajat asfala safilin. Apa itu asfala safilin? Nan palampih jalan tu, Pak. Lah jadi bahaso Indonesia mah, bahaso Arab tu aspal. Tapi di bahaso Indonesia P-nyo. Kalau aponyo V. Apa itu aspal? Talatak di bawah tapak sipatu, talatak di bawah tapak sendal, talatak di bawah roda mobil, talatak di bawah roda motor. Itulah nasib aspal. Manusia yang takwim, tidak mau berpedoman kepada Al-Quran, dia akan jatuh kepada derajat asfala safilin. Kito mandoa ka Allah, "Jangan jatuhkan kami ke sana, ya Allah." Caranya bagaimana? Amalkan Al-Quran, jalankan syariat Nabi, bersyukur dapat nikmat, bersabar dapat musibah. Itu saja. Kemudian saya berikan dulu kata-kata penghormatan. Itu pemanasan tu, Pak. Ibarat awak ka main karate. Ah, pemanasan dulu. Hah. Kalau indak, tagang urek-urek dinyo. Pertama yang saya hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid kita yang kita cintai ini, di Desa Koto Masjid. Ya. Kemudian nan kito hormati Bapak Kapalo Desa, nan lah maagiah pangarahan ka kito tadi, dan pandang-pandangan nan tajadi sabalun nagari ko maju, setelah apa yang terjadi ketika negeri ini maju. Kalau kemajuan ini kita saring dengan Al-Quran, kemajuan itu membawa manfaat. Kalau kemajuan itu kita turuti, tidak kita saring dengan Al-Quran, dia akan membawa mudarat. Nyo T jo di balakangnyo, manfaat mudarat. Ah, itu yang disampaikan oleh Bapak Kepala Desa tadi. Yang kita hormati Ketua Bamus, Ketua BPD, Ketua Majelis Taklim, Ketua Wirid Yasin, Ketua BKMT, juo ambo hormati Ketua Julo-Julo nan mangumpuan pitih tiok bulan. Mudah-mudahan sehat sadonyo ketua ko. Amin. Nan kito hormati Bapak Kapolsek, Bapak Babinsa, Bapak Danramil, dan seluruh pegawai adat dan pegawai sarak yang ada di 13 Koto Kampar. Amin. Sia nan alun bahormati lai? Ah, bundo kanduang lai. Nan kami muliakan bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, induak nan duduak jo sukatan, urang panggalak jago lalok, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Ba mangko baitu nah bundo kanduang tu dipuji. Tadi ambo makan ka rumah baliau, itu ado panggang ikan patin. Nyo panggang di 13 Koto Kampar ko, babaun ka Kuantan Singingi. Cuitu bana harumnyo ikan panggang. Iyo kan? Ambo caliak apak-apak tadi lamak makannyo. Mudah-mudahan tuan rumah nan manjamu kami tu masuak sarugo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bu, kemudian ibu-ibu ko disabuik juo apo? Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh nyo tanak, kanyanglah urang sakamparnyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok tacubo jo ikan patin, ampek musim taraso jo lamaknyo. Amin. Mudah-mudahan ibu-ibu yang membakar ikan tadi dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Amin. Tapi ado nan indak ambo hormati. Mudah-mudahan ndak ado siko. Sia tu? Inyo karajo di PT Budanir. Ado ndak nan karajo di PT Budanir? Ah, Budanir tu. Badan Usaha Dana Rentenir. Urang mampabungoan pitih tu ndak ambo hormati tu. Bialah nak capek matinyo. Karano karajonyo lintah darat, di Salangan pitih ampek, nyo mintak bayianyo anam. Itu dikutuak dek Allah. Allah menghancurkan riba dan menyuburkan sadakah. Ambo doaan, ya Allah, jadikanlah urang desa, tadi? Koto Masjid ko urang-urang darmawan, ya Allah. Terhindarnyo dari rentenir, ya Allah. Kuatkan imannyo, ya Allah. Jauhkan dia dari LGBT. Jauhkan dia dari judi online. Jauhkan dia dari narkoba. Jauhkan dia dari minuman keras. Jadikanlah anaknya yang laki-laki anak yang saleh. Jadikan anak yang perempuan anak yang salehah. Amin, ya Rabbal. Ndak ado nan tingga, ya kan? Ya Allah, sekali lagi saya mohon, masuakkan ambo jo jamaah ko ka dalam sarugo, ya Allah. Jadi, nampaknyo duo judul kaji awak kini. Pertama, mambaco sejarah Nabi. Nan kaduo, maingek. Iyo kan? Karano nagari awak, desa awak, ka dijadikan diganang aia jadi talago untuak pambangkit tenaga listrik di Koto Panjang. Ah, ibu-ibu dipindahan kamari. Tadi kami mambaco di ateh oto, ya kan, Pak Abbas ko manyabuik transmigrasi. Ambo aniang se, baliau baduo, kini ambo luruihan. A nan ka ambo luruihan, kalau pindah tampek di nagari awak tu, tu ndak transmigrasi namonyo. Dan itu pindahnyo bukan dek sampik, karano kampuang ko ka dijadikan pembangkit tenaga listrik. Namonyo nan tapek evakuasi. Nah, tu nan tapek. Tapi kalau urang Jawa dipindahan ka Dharmasraya, ka Situyuang, itu namonyo transmigrasi. Transmigrasi. Kalau urang pindah dari rumah bini tuo ka rumah rimi bini mudo, itu namonyo sosialisasi. Jadi, sadonyo ado bedanyo saketek, walaupun ampia samo, tapi babeda juo. Ya kan? Ambo doaan sakali lai, ibu-ibu namuah pindah kamari, ya kan? Karano paguno dek pamarintah itu, ya Allah, jadikanlah pahalo dek ibu-ibu ko, ya Allah. Batambah banyak jolah anaknyo tingga siko, ya Allah. Batambah murah jolah rasakinyo, ya Allah. Batalua ikan patin tu tiok ari, ya Allah. Mahakan haragonyo, ya Allah. Tapi kok basobok dinyo ustad di lapau nasi, jan nyo padia ustad mambayia, ya Allah. Lansuang inyo mambayia. Kalau tarang dek Apak tu. Kalau basobok awak di Pakanbaru, makan di lapau Pak Nurdin. Capek Apak mambayia, jan dipadia kami mambayia. Sia nan mambayia ustad makan, insya Allah masuak. Lah, jadi kalau mauluik Nabi jo kini lai, ko manuruik ambo ndak sasuai. Tanggal ari kini lah tanggal 6 Rabiul Akhir. Nabi lahia 12 Rabiul Awal. Nabi nan ma nan Apak peringati lahianyo? Nabi Kampar. Lai ado Nabi di Kampar ko? Jadi, manga awak kini lai, Ustaz, mambaco sejarahnyo? Untuak a dibaco? Supayo kito tiru. Kito baco sejarahnyo, tek yo, Pak. Ari lai siang jo lalok ndak? Kalau malam ndak, Pak, jo lalok. Partamo sakali, ibu-ibu, bapak-bapak, nan ka ambo curitoan dalam sejarah Nabi ko, kutikonyo ka lahia. Awak pabilo diagiah namo? Setelah lahir, diliek lo dulu dek urang tuo awak, padusi ko laki-laki. Kalau diagiah namo se kutiko dalam paruik induak awak, diagiah namo Amiruddin, kironyo lahia padusi. Ndak cocok. Diagiah namo Ratnawati, nyo lahia laki-laki. Ah, jadi lah lahia diagiah namo. Nabi Muhammad ribuan tahun tubuhnya akan lahir, namanya sudah ada. Untuk itu, bagaimana ceritanya? Bu, ibu, kutiko Nabi Adam nikah jo Siti Hawa, lai pai baralek? Lai? Samo, ambo tagiah batanyo sajo. Pertanyaan nan kaduo, sia manikahan Nabi Adam? Sabab Siti Hawa ndak ado bapak. Tanyolah jo Pak KUA, wali nasab tu sia nan partamo? Ayah kanduang. Siti Hawa lai ado ayahnyo? Indak. Dari a nyo diciptakan? Dari a? Tulang rusuak Nabi Adam. Ah, pertanyaan lai. Tulang rusuak tu bengkok atau luruih? Atu mangko padusi ko, Pak, sulik maajanyo. Nyo dari tulang rusuak bengkok. Baliak di surau ko nyo bagunjiang tu, tu luanyo. Ya kan? Sudah nyo danga kaji kini, ah. Di lua ko saindak-indaknyo ustad nyo gunjiang. Ustad tadi panjang lah kajinyo. Bisuak ko datang nyo kamari, ambo ndak pai lai. Lah nyo pagunjiang ustad sudah mandanga kaji. Iya kan? Jadi, ibu-ibu ko saba awak, Pak. Kalau dikarehan maluruih patahnyo, Kalau dipadia se nyo bengkok taruih. Mudah maujinyo nyo, Pak. Apak nan masih aktif jadi ASN, ah, sudah apak gajian, cubo apak tes agiahan gaji apak tu kasado ka inyo, ndak ka nyo tulak kalau itu tu, cek. Nyo bengkoknyo ka dalam. Ambo kecekan ka apak, lai ndak apak? Jan apak agiahan gaji sadonyo ndak. Ado jo dalam saku awak saketek. Iyo kan? Kok ado kaparaluan pitih awak beko tasasak, nyo lah taagiahan ka inyo. Kalau lah tibo di tangannyo, Pak, sulik mamintak baliak. Sia nan manikahan Nabi Adam? Allah. Saksi nikah sia? Malaikat. Maharnyo apo? Syahadat. Syahadat nama? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Alah ado Muhammadar tu kutiko tu? Alun. Ah, itu beda Nabi jo awak, Pak. Namonyo lah ado sabalun tubuahnyo ado. Apak-apak nan mangaji tarekat pasti santiang dari ambo lai. Iyo kan? Mauraikan iko, Pak. Pasti santiang. Ah, jadi namo Nabi tu diopor dek Allah dari Nabi Adam ka Nabi Idris, ka Nabi Nuh, taruih tarakhir ka Nabi, tarakhir sakali dimasuakan namo Nabi tu ka dalam pikiran kakeknyo Abdul Muttalib. Baa mangko ndak ka ayahnyo? Ayahnyo maningga kutikonyo dalam kan, baitu Nabi lahia. Nabi lahia ko masih diperdebatkan, Bapak. Kan awak manyangko 12 Rabiul Awal. Ambo sajak di pesantren sakolah, Pak, ambo tanyo ka guru, guru manarangkan karano tahun Hijriah ko alun ado. Tahun Hijriah pabilo disusun, Pak? Sajak Umar bin Khattab, ndak ado sajak Nabi lah doh. Di ma dapeknyo 12 Rabiul Awal tu Nabi mati? Nabi lahia. Jadi, guru di pesantren dulu manarangkan, Nabi Muhammad lahir tahun 571 Masehi, tahun gajah. Iya kan? Jadi, 12 Rabiul Awal ko kabua baru ko, buliah diperdebatkan. Aratinyo, jarak Nabi Isa jo Nabi Muhammad 570 tahun. Tahun nan ka-71-nyo dari labiah 500, lahialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun, sejarah baliau ko paralu kito baco, Pak. Bab itu, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Kalau pak desa ko dipicayo urang manga jadi pemimpin di desa. Iya kan? Walau beliau sekretaris, pak desa ndak tibo, tapi mandanga inyo mangecek, iko jadi camat se lah patuik ko mah. Iyo. Iya kan? Jan lai kapalo desa. Anak muda yang energik, yang berpikir sangat mempunyai visi ke depan, memikirkan rakyatnya, jangan terlibat LGBT, jangan terlibat judi online. Memang itu pikiran pemimpin tu. Baa rakyat awak ko nak baiak. Lain tadanga dek apak nan lain tu. Ha, itu. Itu nan ka kito pikian basamo. Iya kan? A sia nan ka kito tiru, yang baku peraturannya membawa kebahagiaan dunia dan akhirat. Tidak ada yang lain selain dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau apak pernah jadi tantara, pernah parang ka Timor-Timur, Nabi panglima perang dalam tentara tu. Iya kan? Kalau bapak bercerita memimpin delegasi politik, Nabi pernah terjadi peruraian janji di Perang Hudaibiyah. Secara lahir menjadikan umat Islam nampaknya kalah, Tapi secara batin umat Islam itu menang. Siapa yang menjadi kunci seperti ini? Nabi dan Abu Bakar Siddiq. Di Koto Kampar ko ado urang jadi datuak, Pak? Lai. Baralek pangulu ado? Ha, piliah bana, Pak. Jan sembarang se urang jadi datuak ko. Urang ndak sambayang, urang paburu, jan dapek piliah jadi datuak. Iya kan? Urang nan ka jadi datuak tu pamimpin nan taat ka Allah. Iya kan? Urang paburu lai tapikia dinyo baju jo sarawanyo ka dijilek anjiang najis. Ndak, Pak, ndak tapikia dinyo itu tu. Kok dikecek ka inyo, nanti masuak narako je. Masuak narako kali basamo-samo, ndak awak sorang tu, nan lain kan tu, nah. Memang masuak narako tu urang basamo-samo, tapi lai talok. Lai talok masuak narako tu. Murah caronyo, Bu. Bisuak ibu mambaka ikan patin, kan di ateh baro tu. Ah, kawik baro tu tapak tangan, kapik jo katiak. Kok indak ka si junjuang latok ibu tu. Apo lai api narako. Jadi, Nabi itu dalam segala hal public figure. Ya kan? Di ma sajo dicaliak. Oh, apak mangecekan apak urang panggaleh, saudagar. Nah, Nabi itu kalau manggaleh, Pak, ado buah-buahan, iko kualitas partamo. Lah 3 ari lah ado nan busuak, sakian sakilo. Iko nan baru rancak, kualitas nomor satu, arago sakian. Kalau Muhammad nan kini, nyo campua nan busuak tu jo nan elok, Pak. Nyo campua bareh Solok jo bareh Dolok, tu mangko sabanta lah bangkrut no baliak, karajo tu ndak salasai. Kalau tibo musim lansek, nyo manggaleh lansek, nan gadang-gadang nyo latak di kaco di muko tu. Yo, ko gadang-gadang lansek. Kiro di balakang putiaknyo se. Ananyo kawik beko, nanyo timbang, nan aluih tu, nan gadang tu tatap tingga. Itu semua jual belinya transaksi yang haram, mangicuah pambali. Ado lo urang mambari bareh miskin, tapi dek nan mambagi ko mamaknyo, nan kayo nyo agiahnyo. Namonyo raskin, anyo agiah raskai. Dek mamaknyo nan karajo sinan. Lai halal nyo makan di kamanakannyo tu? Indak. Nah, tu, Pak. Itu tajadi kini di nagari awak Indonesia ko, Pak. Indak di Sumatera Barat, indak di Riau. Ambo ndak mambangga ko doh, Pak. Nan tahu ambo gubernur, nan ambo lah agak gadang. Lah baumua di ateh 15, ya kan? Itu gubernur nan tahu ambo sasudah tahun 65, Pak Harun Zain. Sudah tu batuka jo Pak Azwar Anas. Sudah tu Pak Hasan Basri Durin. Sudah tu Pak Mukhlis Ibrahim nyo mundur. Wakianyo naiak Pak Zainal Bakar. Pak Zainal Bakar habis digantikan dek Pak Gamawan Fauzi. Pak Gamawan Fauzi habis digantikan dek Bapak Irwan Prayitno. Pak Irwan Prayitno duo periode digantian dek Buya Mahyeldi Ansarullah. Sampai kini ndak ado ciek juo gubernur Sumbar tu nan masuak pinjaro tu, Pak. Di Riau ko lah acok mah, Pak. Iya kan? Nyo bisa tahu awak gubernur ma nan masuak tansi, Pak. Iya kan? Hah? Jadi orang pintar banyak, orang benar ndak berapa. Kita butuh orang pintar, tapi kita sangat butuh orang benar. Sia acuan awak jadi pemimpin yang jujur tu? Nabi Muhammad. Beliau itulah yang diulas namanya oleh Allah. Allah bersalawat kepadanya, sallallahu alaihi wasallam. Pak, ko untuak apak-apak dulu ni. Di rumah tanggo baa Nabi tu, Ustaz, jo bininyo. Nah. Nabi tu kalau pulang dari ma, Pak, tibo di rumah, lai ado nasi diak, ndak sanduak nasi katonyo doh. Nyo tanyo dulu. Yo, aponyo kok nasi tu kok indak makanan Nabi? Sanduak makanan, nah, ndak itu kato Nabi tu. Ado ndak makanan istriku? Lai kecek istrinyo. Ha, nyo makan tu. Besok pulang lah nyo, ado makanan istriku? Indak, Rasulullah, ambo puaso. Ah, itu nan ka apak tiru. Lai tadanga dek apak tu? Kalau indak ado makanan kecek bini, ambo puaso sajo. Nah, jadi tirulah Nabi, kalau ndak ado makanan kecek urang rumah, ambo puaso. Lai tadanga dek apak tu? Itu namonyo sabar. Lapa, Ustaz, minum se aia angek putiah. Ambo lah bacurito urang gaek di zaman Balando nyo lari ka rimbo tu, Pak, ndak ado makanan. Indak lamah tulang apak, Pak, indak. Aia putiah barasiah banyak dalam utan tu, itu se kami minum, cek. Bara lamonyo? 6 bulan, ndak ado makan nan lain, aia sajo. Jadi, aia ko asa ado, Pak, itu awak kaum muslimin bisa batanago. Atau mangko ustaz mangaji ko diagiah aia karambia, aia mineral, aia Lasegar, kemudian teh talua. Kalau nan mogok kan ndak diagiah. Bu, jadi kalau bareh maha, ibu jan manyasai suami, pailah cari pitih dah pambali bareh, makan awak ndak ado. Kalau basuo bareh maha, pitih suami ndak ado, minum se aia. Iya kan? Jan makan nasi. Iya kan? Ado solusinyo. Tapi kalau aia nan diabihan dek Allah, tu yo capek awak mati. Ya kan? Makanya, jangan kita rusak danau buatan ini agar tetap terang benderang Provinsi Riau dengan PLTA Koto Panjang. Amin. Kan ado urang, Pak, urang ka manuka kabel, hanyo cilok kabel. Alah lah ka kurang ajanyo urang model itu tu, Pak. Ado lo lampu jalan dengan baterai mengandalkan iya kan? Ah, baterainyo ko nyo cilok, Pak. Tu di parbatasan Riau jo ko banyak dulu, Pak. Lampu tenaga surya tu, tapi ambo liek lah ilang baterainyo sado. Ndak ado, ndak fungsi. Acu itu urang awak ko, Pak, samo saparangainyo. Sawit nyo cilok, baterai lampu nyo cilok, bini urang nyo cilok jo. Lai taman nan dek polisi sorang? Indak. Urang demo se, Pak, ndak taman nan dek polisi. Ha, ciek-ciek pos di polsek bara urang? Balimo nyo, ha. Oh. Iyo, Pak. Jadi, awak harus jadi pengaman sadonyo, jan mancilok juo. A nan dipasang dek pamarentah tu, syukuri. Buek jambatan urang tingga sinan, tingga panokok, tingga linggi, hanyo ambiak. Bisuak ka paguno dek urang, kama pai utak model itu tu. Tadi oto tatagun tadi ambo tanyo, a bacari, linggi baru barupak lah ilang se. Pasti urang Kampar ko mancilok. Ha, ini, ibu dan bapak. Ndak mungkin urang dari Bukittinggi mancilok. Ha, ini. Ikan patin ko ado ilang, Pak. Agiah basayok ikan tu lai. Baitu tibo urang maliang nyo. Jadi manusia ni ndak sadar, Pak. Apo nan ditanam, pasti itu nan tumbuah. Maka kerjakanlah yang baik-baik, agar kita diberi oleh Allah yang baik. Bapak-bapak dan ibu-ibu, sakali Nabi pulang, sudah makan, nyo taruih tu, Pak, nyo suokan ka bininyo. Jadi, duo kali manyuok, untuaknyo ciek, untuak istrinyo ciek. Sakali baliau pulang, samba ko asin. Cuito Nabi ibonyo jo bininyo, Pak, supayo bininyo jan malu. Ya kan? Ndak nyo suokan sakali ko. Nan asin ko nyo anyuik sajo aia. Tapi bininyo tasingguang. Ah, kato bininyo, ibaraik urang main bola, langsuang tendangan penalti tu nyo agiah Nabi. "Ya Rasulullah, ambo ndak manuduah ko doh." "Ah, tu," cek Nabi. "Ibo ati ambo." "Baa ko ibo?" "Nan biaso tiok engkau makan, engkau suok-i ambo. Sakali ko indak. Ada ndak wanita lain yang melayanimu selain dari saya?" Apo berang Nabi? Ndak, nyo paguik dek Nabi. Nyo cium bininyo ko. "Kalau ambo suokan baliak, lai ndak baa?" cek Nabi. "Ndak baa doh Rasulullah, itu bana kandak ambo. Ndak basuokan sabanta ko, ibo ati ambo." Nyo suokan dek Nabi. Mulai tibo di lidahnyo, nyo mutahan sakali. "Asin Rasulullah." Nabi tersenyum kecil. "Itu sebabnya tidak aku berikan kepadamu. Saya takut engkau akan malu," cek. Acu itu Nabi tu, Pak. Ndak amuah mempermalukan istrinya. Iya kan? Jadi, apak bisuak, kalau ado gulai patin ko nyo buek dek urang rumah, asin, ah, tambah se jo aia dispenser nan angek tu kuahnyo. Baa mangko batambah dak? Buliah nak banyak kuahnyo saketek. Apo donyo asin tu mah, supayo nyo ndak tahu itu jaweknyo. Ah, bini ndak tahu tu doh, nyo ndak malu doh. Sabab nyo lah batahun-tahun mamasak, sakali tu nyo kilaf. Ya kan? Ah, jalan kaluarnyo itu supayo istri apak jan malu. Jan jo aia dingin, aia angek nan di dispenser tu, siram. Dah, bang, kau udah tambah kuahnyo. Kuahnyo saketek bana, buliah nak banyak. Kalau lah kanai aia tu, inyo ndak asin tu doh lai. Lai tadanga dek apak tu. Ah, itu nan ambo curito tu sipaik Nabi. Indak amuah mampamaluan istrinyo. Sabab kalau istri awak ko kecewa jo awak taruih, Pak. Nan mambuek kopi untuak awak sia? Inyo. Nan mambuek teh talua? Inyo. Nan mamasak samba? Pak, apo jaso urang rumah nan paliang gadang ka awak? Sajak apak babini, barumah tanggo, kiro-kiro istri awak ko jasonyo ka awak nan paliang gadang, lai takana dek apak? Ndak takana? Abi ambo se mangana jo. Jaso nan paliang gadang istri awak ka awak, nyo palupo. Jadi, kalau apak suruah nyo ka pasa, ado nan ka apak bali, bakirim ka inyo, "Tolong balian uda iko yo." Lupo nyo, jan diberangan. Awak se pai lai. Bialah uda se pai. Istri indak tasingguang. Atau nyo agiah pitih tu. Pitih tu pacik se lah. Bialah uda pai. Baa mangko baitu, Ustaz? Iya kan? Ambo, Pak, ambo tarangan iko lai ndak ado, Pak. Anak ambo limo, Pak. Nan nomor duo sonsak. Takana dek ambo kini manangih ambo, Pak. Ndak tangguang sakiknyo dek ibu doh. Baranak sonsang tu, kapalonyo tasangkuik, Pak. Bapaciknyo ka bahu ambo ko, diimbau ambo dek bidan ka dalam tu. Sakik bana dah, maohan den kok mati yo je. Kiro ndak matinyo doh. Anak tu iduik yo lah 45 umuanyo kini. Santiang mauruik. Kan ndak tangguang sakiknyo tu doh, Pak. Ambo se manangih mancaliak. Tapi 2 tahun sudah tu lah baradiak nan itu. Nyo lah lupo se sakik tu nak tu. Ah, sampai baradiak nyo limo. Jadi kalau bini awak ko ndak palupo, Pak, sakali se nyo amuah baranak. Jan mandakek jo Uda ka den lai, sakik baranak ko mah. Pi dek nyo lupo, sampai sambilan gi anaknyo. Itu nan paliang gadang jasonyo bini ka awak, nyo palupo. Iyo sakik baranak, Bu? Iyo. Tapi beko ibu lupo baliak kan? Baranak kecek lai. Itu jaso urang rumah. Nabi tahu bana jo itu tu, Pak. Tu mangko Nabi tu indak pamberang ka bininyo. Bini kami ko, Ustaz, agak bijak muncuangnyo. Iyo kan, iyo tasingguang jo awak. Ndak usah tasingguang, Pak. Kalau ado bini apak judes, bahaso di Sumatera Barat, mantiak, Urang Padang manyabuik bijak, paonyo ka Pasan Baru, banianyo galang 10 ameh. Istri nan bijak tu, nyo ka mancerotet tu, tat, tat, tat. Pai pasa. Banian galang 10 ameh, tu bao makan di rumah makan Pak Nurdin. Mintak cancang di sinan, jo cak kangkung. Kangkung lamak. Beko pulang lai. Pulang beko dibawo ka balakang rumah. Kan ado sumua di balakang tu. Tulak inyo ka dalam sumua tu. Nyo pasti heboh dalam sumua tu, beko mah. Jadi kan, awak aniang tu di ateh. Kalau ndak ka tabanam nyo tu doh, aia sumua tu ndak dalam gitu. Sia nan pernah malakukan iko, dicuritokan dek Ustaz Das'ad Latif. Nyo tulakan bininyo ka dalam sumua tu, bacerotet nyo di dalam, taratatat, taratatat, taratatat. Alun 10 minik nyo bacerotet lai, malompek dari sumua tu urang tinggi gadang. Giginyo sagadang kapak, nyo marauang kalua. Suami padusi tadi masih ado di ateh sumua. "Engkau siapa?" "Saya jin yang sudah 1000 tahun di dalam sumur ini. Tapi mandanga padusi heboh, ndak lanteh angan ambo tu, cek. Ambo lari ka ateh." Lai tadanga dek ibu tu? Sadang jin se ndak tahan. Kalau ibu baceloteh, apo lai suami ibu? Iyo kan? Jadi, ibu-ibu jan banyak kecek ka suami. Kok ka mangecek jo nan katuju dinyo. Tu. Nan katuju di suami ibu, pasti ibu tahu. Partamo, inyo ka pulang karajo, awak mandi lai. Tu diagiah katiak Rexona. Iyo kan? Ado lakekan baju nan rancak. Abuak disikek, badan disemprot jo parfum. Nyo tibo di rumah, disonsong ka pintu. Da, tu kopi lah ado di ateh meja. Ka minum kopi Uda dulu. Lai tadanga di kalian nan mudo-mudo tu? Istri mudo-mudo, wah, lai tadanga? Kalau urang gaek ko lakinyo antah lai ado jo antah indak. Ha, nan mudo-mudo. Begitu. Pai baralek, pai ka pasa, ndak usah pakai parfum. Tu taniayo laki-laki lain di lua nyo. Jadi, ibu nan mudo-mudo, parfum tu pakai kutiko ka lalok jo suami. Semprot jo parfum sado tu, jo muncuang-muncuang. Iyo kan? Atau ditanyo alai, nyo ndak ngarati tu mah. Pertanyaan, alah sumbayang Isya Uda, alah je. Nyo lah ngarati tu mah. Lai tadanga dek ibu tu? Indak ka tatinggaan ibu dinyo tu. Laki-laki kapalo rumah tanggo ko, Bu, ambo kapalo rumah tanggo di rumah ambo, iyo, Pak Basir, iyo, apak-apak ko, iyo. Suami ibu, iyo. Kami laki-laki ko sadonyo, ndak bara bedanyo jo baruak Piaman ko doh. Bu! Baruak Piaman tu untuak a di urang? Untuak mamanjek karambia. Randah karambianyo atau tinggi? Tinggi. Lai ado baruak ko nan maleh? Indak, nyo lari sakateh. Karambia mudo, ya kan? Nyo puta. Karambia tuo, nyo puta. Baa mangko baruak tu tageh mamanjek karambia, baa mangko indak laloknyo di ateh, pagi-pagi nyo diagiah Supradin talua dek urang nan mamaliaro. Ibu-ibu baitu pulo, jago lalok suami tu, lah pai nyo ka masajik, lah sudah nyo mandi, abueknyo talua saparo masak. Anakku, siang dan malam aku akan bekerja keras. Coba ibu lihat, lalulah ibu sakali-sakali ka Sitinjau Lauik. Acok rem moto blong, sopirnyo jatuah, mati. Sia? Laki-laki padusi? Laki-laki. Kito doaan basamo-samo, kini lah mulai dibangun flyover dari Lubuak Paraku pai ka ateh. Lah mulai dibangun, Pak. Lah acok bana oto blong rem. Iya kan? Nan mati laki-laki, karano laki-laki itu sopir. Ado ibu-ibu di Kampar ko nan mambawa oto truk tambang ka Jakarta, lalu ka Sitinjau Lauik? Ndak ada. Nan manjadi panokiak gotah ka dalam parak sia? Laki-laki, nyo tangkok di harimau. Tu mangko kini laki-laki ko lah saketek dari padusi. Di ma Ustaz tahu? Diimbaunyo ambo dek guru mangaji, Pak. Kiro nan banyak guru ko padusi, Pak. Urang pai ka Makkah tiok taun, ambo punyo, apo, basamo-samo jo kawan, KBIHIHU, untuak malatiah urang naiak haji. Itu jamaah taruih banyak nan padusi. Guru banyak padusi. Perawat sadonyo padusi. Dokter banyak padusi. Kenapa? Karena perempuan memang telah banyak dari laki-laki. 1 banding 8. Seluruh dunia, Pak. Ciek laki-laki lah salapan padusi, Pak. Ma, Pak, kuat. Abah mancari lakinyo nan tujuah lai. Itu Pak Kua pikian tu. Satu lapan. Ini akan bertambah banyak sampai hari kiamat. Kata Nabi, "Khamsina qayyimun wahid." Lah ampia hari kiamat nanti, 50 padusi, ciek laki-laki. Entah per RT tu, entah per RW. Ha. Ciek laki-laki sinannyo, 50 padusi. Nyo parabuikan, ko laki den, ko laki den, ko laki den. Ndak pandai tagak laki-laki tu. Nyo karoyok di induak-induak samo-samo. Kalau lah mode itu kecek Nabi, itu sudah hampir hari kiamat. Sekarang 1 banding 8. Lah. Tapi mudah-mudahan nyo carian jodohnyo di Allah. Itulah bapak-bapak, ibu-ibu, ceramah kita siang ini. Pertama, membaca sejarah Nabi. Yang kedua, mensyukuri bapak-bapak, ibu-ibu, dengan kepindahan dari desa kita yang telah menjadi danau, dipindahan ke desa Kampuang Simpang Patin. Mudah-mudahan semua kita di sini diberi rezeki yang luas oleh Allah, dan kita syukuri rezeki itu sebahagian kita infakkan untuk jalan Allah. Alah berinfak tadi. Mudah-mudahan dibalasi oleh Allah dengan yang berpahala agak berlipat ganda. Kalau ado nan salah nan ambo sampaian, bapak-bapak, ibu-ibu, saya mohon maaf kepada jamaah. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.